Le lac des songes. Derrière la porte de la 6e dune, le bleu cache, sous sa paupière pourpre, un soleil qui se lève sur hier et se couche sur demain. Une étoile décadente des pensées crépusculaires qui suinte à travers le verrou, dégouline sur la peinture ocre, puis disparaît dans les sables mouvants. Quelque chose pousse là-bas, une pointe, un pieu, puis un autre, une forêt lugubre s'étend à perte de vue derrière la porte de la 6e dune et sa clé cachée sous la pierre de lune qui a le pouvoir de briser les cœurs. Vague à l'âme, dans une hémorragie externe, hautement destinée, s'évanouissent les rêves qui jadis fleurissaient. Les jardins où les âmes en exil venaient se ressourcer, conjurer le mal, attirer la lumière. Chasseurs de trésors, fossoyeurs de merveilles. Pour décrocher la lune, on éteint le soleil. À force de s'y brûler les ailes, réfugiés dans les drames d'un pays lointain, sur les lèvres duquel on peut lire, si l'on regarde bien, vous êtes une expression de la vie. Elle ne se réussit pas, elle ne s'échoue pas, elle se vit. Un égo régurgite son orgueil dans le vide quantique, d'où la vue rejoint l'odeur putride des ailes fraîchement brûlées. Et le ciel pleure des cendres de plumes qui lentement étouffent nos cœurs barricadés. À l'ombre d'un saule pleureur, un sourire éperdu a frappé à nos portes. Fermé à double tour, il fuyait les nuages qui courent sur nos cœurs par le trou des serrures. Derrière les Judas, des rancunes trop lâches espéraient son malheur. Où s'en est-il allé? À quelle destination? À récolter le pire en semant le meilleur. Il avait ton regard en haut de la colline lorsqu'une voix cria « Pendez-le, haut et court !» sous les branches en pleurs. Mauvaise foi. Sur le pas de nos temples, la peur travestie en foi racole l'infidèle, qui s'agenouille et s'incline pour mieux lécher les pieds de son maître. C'est ainsi qu'il prend la pause et prie son Dieu pour lui pardonner d'avoir les bourses pleines de fruits juteux de ses péchés, qu'il éjacule dans une gorge aussi profonde que sa foi, celle de son prochain, aussi petit qu'il soit, pour lui inculquer le goût amer du repentir et l'élever vers d'autres cieux, toujours promis, jamais prouvé. Le Tout-Puissant, qui coche clair, n'en finit pas d'essuyer. Il est une fois en un Dieu qui aimerait donner son culte, mais ses voix impénétrables conjuguent les passions fanatiques décomposées, de punitions, terminaisons masturbatoires contrariées, flagellation, lapidation, crucifixion, la fabrique du sadomasochisme. Madame rêve. Puisque les barreaux ne t'empêchent pas de voir le ciel, depuis ta cellule familiale, tu as troqué ta vie contre le gîte et le couvert, et un anneau en or autour de ton annuaire. Chaque jour qui passe normalise ta condition, efface le temps des rêves effrontés, d'audace et de liberté. Si d'aventure on sciait les barreaux, tu verrais la vaste étendue qui s'offre à toi, et le temps qu'il te manque pour la traverser. Pose ta tête sur l'oreiller. Madame, rêve. Un nuage de lait. Des veloutes assurément, quelques étincelles pour faire joli. L'air saupoudré de vanille dans un nuage de lait, pâle esquisse du bonheur, jusqu'à ce que j'avale de travers et recrache tout à la figure de celui qui le méritait tant, histoire d'une fausse route. L'illusion qui vient de trop loin ne mène nulle part. On dirait qu'il pleut maintenant. Non, c'est moi qui dégoûte. L'idée diabétique de l'amour, j'émettrais des vœux mouchards autour de tes synapses pour mesurer la longueur des ondes que tu transmets en différé. À la prétentieuse qui ignore la veine qu'elle est, toi qui prends le meilleur et qui donne le pire. Impasse.
Quand la richesse du souvenir est dévaluée par l'idéal tromperie de l'avenir, je mise tout sur l'ombre, convoque l'inédite morsure de la folie, que son venin paralyse mon cœur jusqu'à l'urgence de battre, puisque le malheur joue avec sa proie aussi longtemps qu'elle bouge. Coupez-lui la tête, elle repoussera ailleurs. Dans la voiture, je baissais la vitre pour chasser ses pensées lorsque tu t'improvisas derrière le pare-brise, toi qui m'aurais choisi, toi dans mon monde et moi entre deux, dissolu dans ta nuit. Je joue à qui tout double parce qu'à trop entendre raison, on ne s'écoute plus et que tout perdre, c'est faire de la place. Je revendique le tort, la faute, l'échec, la rupture et la mort. Grand est celui qui s'élève à la hauteur de ses envies, alors j'ai passé la marche arrière et j'ai roulé sur nos corps. Le mot fin. Aimer, c'est savoir laisser partir. Je t'aime comme tu me hais, parfaitement mal. Si bien qu'on en viendrait à se demander qui de nous aime, qui de nous est l'autre. Notre amour a fait place à des terrains de jeu interdits. J'ai beau tourner 7 fois ma langue dans ta bouche, donner mon corps à ta science, plus rien ne nous unit. Quand parfois tu m'encenses, je sais que c'est par mépris. Quant à mes je te hais, ils sont aussi lâches qu'incompris. Finalement, en nous, tout sonne faux. Nos promesses sont vaines, nos projets entachés de vils prétextes. Qui les mettrait à jamais, qui les remette à jamais. Nos lendemains déchantent au rythme du non-dit. De nous, il ne reste qu'un amour, un état de décomposition avancée. Macabre découverte le matin au réveil, que ta nature morte allongée sur le lit. Lève-toi et marche, funèbre, sur ce qu'il reste de nos nuits. Tu ne veux plus, tu ne vis plus, tu gis à mes côtés. Tu es donc de circonstance, mon mal-aimé, de te laisser tomber. Et pour épitaphe, j'écrirai « J'ai semé l'amour, récolté la haine, mais peu importe, puisqu'elle est en toi, c'est le diable qui l'emporte. »